Pemirsa, dewasa ini perkembangan dunia teknologi semakin pesat. Situasi ini turut berdampak terhadap perubahan seni, tradisi budaya Bali, khususnya drama gong lawas. Menyikapi hal tersebut, Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana menjelaskan, pesatnya kemajuan teknologi tentu berdampak positif dan negatif terhadap ekosistem drama gong lawas. Positifnya, masyarakat lebih mudah untuk menyaksikan kesenian drama gong lawas melalui handphone, sehingga tidak perlu lagi menyaksikan pentas drama gong secara langsung di lokasi. Sementara dampak negatifnya adalah antusias masyarakat untuk menyaksikan langsung pentas drama gong lawas akan semakin berkurang. Kadi mangkin sampun wénten medsos, setiap detik raga mrasidayang ngrereh ring YouTube, ring TikTok, sampun berulang-ulang punika pastika mrasidayang pagelaran-pagelaran sané dumun punika mrasidayang titiang raga ngrereh sané sampun kénten. Titiang ajerih titiang kan semakin terus-terusnya raga mrasidayang nonton ring medsos, kesenangan jagi nonton, pastika sampun berangsur-angsur jagi berkirang, kénten. Méh-méh membosankan, membosankan sapunika. Di sisi lain, regenerasi seni drama gong ini mesti mulai dilakukan. Untuk itu, pihaknya berharap agar seluruh stakeholder mulai melakukan regenerasi untuk melanjutkan eksistensi drama gong. Awinan sapunika banget pisan pinunas titiang ring stakeholder makasami, kénten mangda sareng-sareng mikayunan, mangda sapunapi, mangda sida wénten regenerasi, wénten nglanturang eksistensi drama gong puniki sané kantos mangkin sampun malih sampun bisa diterima saking masyarakat, kénten. Kaping ajeng ring galah kadi mangkin titiang taler ngatur suksmaning manah antuk ring Bapak Kadis Kebudayaan. Beliau sangat peduli, responsif pisan ring kawéntenan seni tradisi puniki. Uningayang titiang ring PKB sané sampun, sampun wénten kawéntenan lomba drama gong remaja. Mawinan sapunika banget pisan titiang taler mapinunas ring masyarakat sané siosan, taler ring para yowana, mangda kayun sareng taler nyarengin kawéntenan drama gong puniki, mangda taler nginutin wénten pamargin kadi Bapak Kadis Kebudayaan mikamkamang drama gong remaja puniki, mangda sida ajeg drama gong puniki kapungkur rokas. Pria yang kesehariannya berprofesi sebagai seorang notaris ini juga berharap komitmen dari pemerintah untuk melanjutkan pelestarian seni tradisi budaya Bali. Ring galah sané becik puniki titiang ngaturin parama suksma mantuk ring Bapak Bupati Badung, Bapak Giri Prasta, kénten. Duaning ring rahina sané dibi titiang sareng sami riki ring Paguyuban Peduli Drama Gong Lawas, beliau sampun berkenan menerima titiang sareng sami, malih pisan titiang ngaturin suksmaning manah. Pemerintah diharapkan memberikan ruang lebih banyak lagi kepada para seniman di Bali. Jangan sampai kejadian seniman tradisi yang gagal pentas di Singaraja terulang kembali. Mawinan sapunika banget pisan pinunas titiang, mangda yukti-yukti guru wisésa puniki peduli, kénten. Mangda nénten seniman Bali di rumahnya sendiri dados tamu, kénten. Mangda pateh, titiang boya ja a priori ring seniman modern boya, kénten. Kéwanten mangda pateh. Mangda pateh punapi perhatian ring seni modern, sapunika taler perhatian ring seni budaya Bali sapunika. Sampunang anti kritik, nika pinunas titiang pamanget. Kritik nika anggén pemicu mangda semeton titiang, panglingsir titiang ring sané wénten ring pemerintahan. Nika anggén pemicu mangda kepeduliané sida ditingkatkan, kénten. Sehingga bisa dirasakan ring sami masyarakat Bali, mustikanipun ring pasemeton pelaku seni tradisi Bali punika. Inggih, wantah kadi punika wénten titiang mrasidayang matur, menawi wénten munjuk lungsur bebaos titiang riki, punika sinami wantah metu saking manah titiang sané lastarya jagi ngajegang seni budaya Bali puniki, kénten. Malih pisan titiang nunas geng rena sinampura, menawi wénten bebaos titiang sané nénten manut ring arsa sapunika. Atas dasar kecintaannya terhadap seni tradisi budaya Bali, khususnya drama gong lawas, Agung Aryana kemudian mendirikan sebuah paguyuban bersama para seniman drama gong lawas. Paguyuban ini diberi nama Paguyuban Drama Gong Lawas yang berdiri sejak 23 November 2022. Berdirinya paguyuban ini merupakan rasa tulus yang ada dalam dirinya untuk melestarikan seni tradisi budaya Bali, khususnya drama gong lawas. Raris ring tanggal 17 Desember 2022, titiang mrasidayang pentas tama kan. Nika pentas perdana titiang ring Art Center. Di luar dugaan titiang antusiasme masyarakat luar biasa membludaknya sapunika. Sios ring punika taler titiang wénten ayah-ayahan ngayah rika ring pura-pura ring Sad Kahyangan. Sané kaping untat puniki titiang ayah ring Pura Besakih kénten. Titiang polih uleman saking prawartaka, panitia rika ring Pura Besakih mangda sida ngayah. Jangkepen nika ngayah titiang rika kénten. Wénten wayang lemah kénten, wénten rejang, wénten topéng, taler titiang seniman tabuh titiang rika taler ngayah magamel kénten. Titiang marasa ngayu bagia pisan kénten. Mawinan rika titiang matur suksma pisan ring prawartaka rika ring Pura Besakih. Titiang sampun kapaica galah ngayah, titiang marasa garjita pisan kénten. Selain itu, paguyuban ini juga sering melangsungkan kegiatan sosial, terutama memberikan bantuan dan juga penghargaan kepada seniman-seniman yang sedang tertimpa musibah. Ini merupakan simbol kekompakan dari paguyuban ini. Ring paguyub titiang taler wénten pasuka-dukan kénten. Rikalaning wénten semeton titiang katimpaan duka kénten. Titiang taler ngrauhin kénten. Sareng sami guyub taler ngrauhin sareng-sareng mrika ke purinyané kénten. Sios ring punika titiang taler ring galah punika sesidan-sidan titiang ring anggota paguyuban taler prasida ngaturin piagam penghargaan kénten. Piagam penghargaan taler sesidan-sidan jatu samatra marupa punia dukacita kénten. Puniki wantah parisasat simbol kénten. Wénten parisasat simbol karumaketan titiang ring paguyuban Drama Gong Lawas sareng seniman-seniman sané sampun ninggalin titiang kénten. Andika, Bali TV.